tere! Kus ma olen? Kingsrödis siis nädala vahetus. Mees teeb siin tööd. Auto läks katki. Natukene. Töökoda on ülbe. Ma teen videot, tohib. Nägu peale jää. Ja siis olen siin niimoodi ja siis nägin siin ülbe autot, mida peab siis filmima ligemalt. Et suht I8 ja nagu Ferrari. Rahabosside auto. Tea, kas siit tees käib bens sisse või? Ei teagi. Võt sellised. Uks käib vist ülesse ka ja selline püss. Ja seal on mind lastakse nüüd sisse. Tava ei too.